¿Qué es el bruxismo y cómo evitarlo con remedios caseros? ¿Qué es el bruxismo? ¿Cómo evitar el bruxismo? Respondemos a todas tus preguntas sobre el rechinar de dientes y te damos algunos remedios para corregirlo. Aquí, en tu canal, descúbrelo. El acto de rechinar los dientes, ya sea de día o mientras se duerme, recibe el nombre de bruxismo. Esta parafunción mandibular se produce cuando se aprieta muy fuerte los dientes superiores con los inferiores y a su vez se mueven de atrás hacia adelante y viceversa, la mayoría de las veces de forma inconsciente con la que se desgastan las piezas dentales. El bruxismo puede causar, dependiendo de la persona, dolor de oído y mandibular, problemas en las articulaciones, dolor de cabeza, ansiedad, tensión, sensibilidad dental al frío, al calor y a los alimentos dulces, y en casos más extremos, insomnio. Otro de los grandes problemas que puede ocasionar el bruxismo es que los dientes duelen o se aflojan, ya que se desgastan el hueso que soporta el diente, causando problemas de circulación y también de articulación. Tipos de bruxismo. El tipo de bruxismo más habitual es el que se relaciona con el sueño y se produce de noche. Además, es el más difícil de controlar. Algunos especialistas distinguen hasta 5 tipos de bruxismo diferentes. De apretamiento, cuando se aprietan los dientes mientras hay contracción muscular. De frotamiento, cuando se friccionan los dientes y los músculos se contraen y se relajan, produciendo un desgaste dental. Diurno, relacionando con hábitos como apretar los labios entre los dientes o morderse las uñas. Nocturno, se produce de noche y al día siguiente el paciente presenta cansancio muscular. Diurno y nocturno, bruxismo crónico tanto el día como en la noche. Tratamiento del bruxismo. Las terapias para tratar el bruxismo tienen como objetivo reducir el dolor, prevenir el desgaste de las piezas dentales y evitar más daños permanentes en la mandíbula del paciente. Para ello, se suele prescribir unos protectores dentales y férulas, que el paciente deberá llevar mientras duerme. Este sistema ayudará precisamente a prevenir los daños en los dientes y los problemas que se pueden generar en las articulaciones temporomandibular. La férula trata de proteger la dentadura de la presión que se ejerce cuando apretamos y rechinamos los dientes. Por lo general, se emplea una férula rígida de resina que ayuda a mantener la mandíbula mucho más relajada. No obstante, estos protectores dentales y férulas no eliminan el problema. De ahí es que si se dejan de usar, es muy probable que el bruxismo se produzca. Otras medidas que suelen tomar los especialistas es eliminar de la dieta del paciente los alimentos duros y los dulces. Además, es muy recomendable realizar ejercicios de relajación que ayudan a reducir el estrés. También se puede aplicar paños calientes o hielo en la zona donde se produce el dolor. Otras opciones son masajear la zona afectada, dormir las horas recomendadas, beber mucha agua o realizar una ortodoncia para alinear los dientes. Espero que te haya gustado este video. Si quieres seguir viendo videos así, no olvides suscribirte a nuestro canal, darle like, compartir en las redes sociales y si quieres recibir notificaciones, activa la campanita. Hasta la próxima.